ormanda bekleyen görünmez ölüm. Gabon engeri dünyanın en uzun zehir dişlerine sahip yılanıdır. Zehir dişleri 5-6 santimetreye kadar ulaşabilir. En ağır engerek türüdür. Ağırlığı 8 ila 11 kiloya kadar çıkabilir. Yaprak desenli derisiyle ormanda neredeyse tamamen görünmezdir. Genellikle sakindir, ancak tehdit edilirse tek bir ısırık yeterlidir. Isırık başına verdiği zehir miktarı birçok yılandan fazladır. Canlılarla ilgili daha fazla sırrı keşfetmek için Evron'a belgeseli takip etmeyi unutmayın.